Kua whakatakoto tono hou te Kaunihera o Tāmaki Makaurau ki mua i te Uepū Tohutohu Māori. Nō te rangi nei i hui tahi anō ai te Kaunihera ki te whiriwhiri anō i te tahua pūtea a te Uepū. I reira a Irena Smith, nō reira kia whakawhiti atu tātou ināianei ki a ia mō ngā whakamārama o te wā. Irena. E 20 ngā māngai o te kaunihera i hui i te rangi nei ki te whiriwhiri, ki te kimi hoki i tētahi rongoa hei whakatau i te puehu. Ko te raru kāore te Poari Māori i te whakaae ki te tahua pūtea i whakaritea e te Kaunihera Matua. I te timatanga neke atu i te toru miriona tāra te nui o taua tahua, engari nā te whakahē a ētahi, ka whakaitia taua pūtea ki te 2 miriona. Nā, ko te whakautu a te Poari Māori ki tērā, me hari tēnei take ki te kōti. Nō reira, he aha te hua o te hui i te rā nei, Irina? I kapi ngā kuaha o te hui ki a mātou ngā kaipāho, engari ko te kōrero a te koromatua a Len Brown i te mutunga o te hui, kua whakaae te kaunihera ki tētahi tahua pūtea hou. Engari kāore i taea e ia te whākī mai he pēhea te nui o taua taua pūtea. Nō reira, Irena, he pūtea hou, e mōhio ana tātou ki tērā, āhea tātou mōhio ai ki te nui o tēnei pūtea hou? Tuatahi me whakaae te Poari Māori ki te pūtea hou, nō reira hei ngā rangi tata e tū mai nei, ka hui rātou ki te whiriwhiri i te tono. Ko te pātai nui mena rānei ka tau te puehu i tēnei tono, ka tukuna tonutia rānei ki te aroaro o te kōti. Tēnā koe Irina mō ēnā whakamārama. Ka rawe.